Un diwezadenn, penaos ober evit dresañ. Evit se, lakit a marwan war I zibr hag I war un stur war an tugin. Kemerit an dafar, divandennerioù, un tamm papier gwer, peg ha da bonoù. Divinsit ar rod gant an all roe, pedrezan ma zeus kraouennoù balafen. Digorit an neu evit lemel ar voulezenn rod hor implijout an divandennerioù. C'hwezit anezhi gant ar pomp. Klaskit d'an toull en ur gebeg dour. Pchit, pchit. Klogorennoù a zo o sevel, kavet eo an toull. Ar rog lakaat d'an dabon e ret deoc'h skrabat tro-dro d'an toull gant ar paper gwer. Lakit un tampek tro-dro d'an toull. Gwartozit div peder munuten ar rog lakaat an dabon. Gwartozit div peder munuten en dro o waskañ warnon. Goude-se, c'hwezit ar voulezenn rod, a-benn gwirikaat an dresañ ha dic'hwezit pa vo mat. Adlagit ar voulezenn en neu drezorn, a rabat implijout an divandennerioù.
Ad savit ar road war ar velo? Rentkit an dafar? A droezit an neu? Ha kit da bourmen a-dare?